好啦，咁依家咧就要為大家介紹一個咧 Single USB-C 嘅 solution 咧，咁就係 for 呢個嘅 Teams Room 嘅環境啦，或者係 BYOD 嘅環境。咁我依家咧就會係示範一個 BYOD 先嘅，咁我就會係開一個 Zoom call 啦。咁你入到間房，佢都係 standard Teams Room 嘅畫面啦。咁只要我一插呢條嘅 Type C 嘅線咧，咁咧我就係去咗一個 BYOD。Auto detect 咗佢一個 BYOD 啦嘅模式，咁你會見到呢支 camera 啦，我依家個 laptop 已經係 connect 咗啦。咁喺 audio 方面咧，咁我都係 connect 咗去呢支 video bar 嗰度嘅。Microphone testing 1 2 3。Testing 1 2 3。係啦，咁呢個就係 BYOD 嘅模式啦。好啦，咁我依家咧就開完會，我unplug條 USB-C 線就可以離開㗎啦。咁好啦，到我第二個會咧，我入到嚟間房，其實我係想 join 一個 Teams call 嘅喎，咁都 schedule 咗喺度啦。如果 schedule 咗喺度，你就可以撳 join now 啦，或者依家我冇 schedule 嘅，我就 meet now 咁樣啦。咁就進入咗呢個 Teams room 嗰度，咁你見到咧嗰個 camera bar 咧都係去咗呢個 Teams room 嗰度嘅，係啦。咁你會見到咧，我有想 share 一個 laptop 嘅 contact 嘅話咧，咁我都係插呢條 Type C 嘅線啦，係啦，咁佢就會識得 auto 咧 share 咗去 Teams room 嘅環境，都上咗去 display 嗰度啦。咁你會見到我個 laptop 咧，其實係叉緊電啦，同埋我都有上到網咁樣實線上網。咁當然啦，如果你係有啲 security 嘅 concern，你都可以係 disable 咗 Ethernet 嗰一個嘅capability 咁樣嘅，係啦。咁如果你想 unshare 咧 stop sharing 咧 unplug 條 Type C 線就已經 OK 啦。咁就係一個 Teams call share contact， 純粹係個HDMI 嘅 contact。咁完咗個 call 就 end call 啦。